Sie hätten auf dem Trail bleiben sollen. Das ist Sioux Land. Männer einfach abschlachten, das ist übel. Ich habe eine Menge Menschen sterben sehen bei Antietam und Gettysburg. Nicht schön, aber du gewöhnst dich daran, mein Junge. Wir müssen die Schuldigen finden. Hilfe! Hilfe! Warum sind die Sioux so zornig? Ich weiß nicht, warum sie uns seit Tagen verfolgen. Nach uns kommen noch viele Männer. Bitte, rettet sie! So, wir retten jetzt 20 Bahnarbeiter. What you need? Okay. In diesem Saloon können wir bestimmt einige Männer anheuern. Sure thing. Im Saloon. Do rund. Eine Münzquelle hemmer, wo hemmer die? Do, meine Kuh. Hilfe! Die Sioux greifen an! Yeah, all right. Kosten 90. Oh Gott. What is your command? Hab ich ein Dorfzentrum? Dicke. I'm ready. Bei der Moment wo. Yeah, sure thing. Heftig. Aber do kriegen mer was. What is your command? What you need? Okay, sure thing. I'm going now. I'm ready. All right. Yes. Attack. Vorbei, der Turm. Voller drüber. I'm ready. Right. Wir haben einige Arbeiter gerettet. Wir sollten noch mehr retten können. Moment, hab ich viere. Wir müssen diese Arbeiter in die Minen schicken, damit wir mehr Münzen erhalten. I'm ready. Pass auf, an die Münzen. So, machen wir erstmal. Hilfe! I'm ready. Okay. Hey, der Renegado. Ich werde deine Bahnarbeiter von hier vertreiben. Wer kommt jetzt? Kommen schon Drittes. Ja? Ihr Renegados und Banditen. Ans Werk. Da gibt's eine Kanone. Mit 1200 Münzen, oh Gott. What you need? You got it. Right. I'll get 'em. Alter, feig in den Buckel geschossen. All right. So mögen wir das. What is your... Right. Los, lauf zum Dorf! I'll do it. Die Herrschaften, darf ich bitten? Steineklopfer. What is your command? Ein Holzbrei kannst, oder? Ich glaub, bauen soll ich das mal nicht. Wo du mit der Kuh? Nix, oder wie? Die steht grad ein bissel deppert rum. I'm ready. What you need? You got it. Right. Renn hinterher. Ganz sauber. You got it. Pass auf. Wir werden diesen Ort mit unserem Leben verteidigen. Mehr Einheiten. Die parken dann genau da drinnen. I'm ready. Okay. Sure thing. Ein Streuner. Moment. Right. Den überrenne ich, den Streuner. I'm ready. Gibt et e bestimmte Anzahl, die do arbeiten kennen? Nee, oder? Scheißegal. Da darf jeder mitmischen. What you need? You got it. All right. Also 10 hab ich aktuell. Rettet uns! Rettet uns! Komm schon. I'm ready. Da sind sie. Going now. Die pack ich da unten. I'll do it. Vorsicht, ein Sioux-Stoßtrupp nähert sich unserem Dorf. Yeah? Right. Was sagt der? Wer kommt da? You got it. Der von die Büffel. Die Rede war von einem Stoßtrupp. What is your command? Jäger. 180 kostet der. I'm ready. Wer ist da? Nicht der Stoßtrupp, oder wie? Right. Yeah? I'll get him. Right. Freunde, Schluss damit. I'm ready. I'm ready. I'll get him. What you need? You got it. Sure thing. Der Pistolero. Ja, ich nemm halt den Tomahawk-Werfer. Den pack ich da unten. Zur Verteidigung. I'm ready. Right. You got it. Ja, bitte auf die drei, dann hab ich's. Wenn er die umbringt. I'll get him. Dein Kampfgeist ist stark. Aber weißt du auch den Grund, wofür du kämpfst? Wer sagt das? Der Crazy Horse? Jummer da. Dann kriegt er Watschen. Dann weißt warum. What you need? Okay. Cheyenne, ikehi. Onahote. I'm ready. Wir haben viele Dorfbewohner gerettet. Lasst uns Handelsposten errichten und die Eisenbahnlinie bauen, um die Region zu sichern. You got it. Die Handelsposten bauen. Aha, das ist auch noch. Wie viel? Gute Idee. Je mehr Handelsposten wir haben, desto reicher werden wir. Zwei Stück, oder wie? Okay. Ja, pass auf, die Bumm da unten klopfen, gell? Wenn's was zum Klopfen gibt, geht mit um. What is your command? I'm ready. What is your command? Nix. I'm ready. I'm ready. Wobei, Münzquell gibt's ja nur. Verstärkung aus Fort Laramie. Was ist da? Verstärkung? Immer gern gesehen, jawohl. I'm ready. Warum die lob ich mir? I'll do it. What you need? All right. Pass auf, ich Bison, geht mir weg da. Wir bauen halt einen Handelsposten. Einen gepflegten. Yes. I'm ready. Yes? Right. Den nehmen wir mit, gell, zur Verstärkung. Yes. Du wandelst auf einem unwegsamen Pfad, junger Krieger. Gib acht, dass du nicht ausrutscht und stürzt. Crazy Horse, deine Pseudo-Weisheiten kannst du behalten. Aber du sag einmal. Ich bräuchte Holz. Moment, Dorfbewohner. What is your command? 1250. Scheiße. Okay. Da wütend, ja? War immer gut. You got it. Right. Buam, jetzt gehen wir von alle Seiten. What you need? Sure thing. I'm ready. I'm going now. Yes. Right. Yes, I'm going now. Attack! What is right? I'll do it. I'm ready. Attack! Yeah? You got it. Yes. Right. What is your command? I'm ready. Ja, mir sagen, das war schon mal ein Reinfall. Ein gepflegter. I'm ready. Okay. What is your command? Yes, I'll do it. Oh, Freunde, die überrennen mich. What you need, right? Das ist not lustig, was los ist. Okay. I'm ready. To battle! Yeah, sure thing. Yes. So, die kriegen jetzt meine Kanonen. Oh Gott, was tun wir jetzt? Sure thing. I'm ready. Holz, ich hab kein Holz. I'm ready. Ich hab keine Einheit mehr. What is your command? What you need? All right. Okay. Yeah, sure thing. Ja, dann sag ich, ich bin blank. Ich hab nichts mehr. I'm ready. Okay. Yes. Oh Gott, schau mal das an. Ich hab alles zerlegt. Right. Unten reißt mal alles ab. Die dumme Sau. Yes. Wie schaut das da aus? 250, haben wir nicht. What you need? I'm ready. I'm going now. Also von den Einheiten her bin ich blank. Und meine Cowboys, bumm, schaut wieder besser aus. Yes. Alter. I'll do it. Sind aus dem Westen und aus dem Norden jede Menge Einheiten gekommen. Onahote. Bei der, eine Kanone, die gönn ich mir. I'm ready. Die klopfen, wie die Damischen, gell? Aber bei dem Tempo ist gleich sofort. I'm ready. I'm going now. Right. Yes. What you need? Bei der Burm, etwas Geduld haben. So macht er mich gut. Das ist immer ein Dorfzentrum. What is your command? Können wir uns bauen? Schon, gell? Kostet allerdings 600. What is your command? Sie können nichts bauen? I'm ready. I'm ready. Ne Kriegshütte, die brauchen mer. I'm going now. Damit könnt ihr schlachten? Aa net, oder? Diese Bergarbeiter können gar nix. I'm ready. Sure thing. What you need? All right. Bella, wir haben das Problem mit dem Holz, gell? Wir haben nix. Da sind wir ziemlich blank. Und die Münzquelle ist gleich futsch. Holz brauch ich. I'm ready. Yeah? Pass auf, der Meister persönlich. Sure thing. Okay. Wo das bauen? Nein? Sure thing. Yep. I'm ready. Ja, Lord. I'll do it. Right. Haben Sie ein Auto am nächsten? I'm ready. I'm ready. All right. Yes, I'll do it. Und hinauf in den Norden. Aber wahrscheinlich werden sie gleich wieder kommen. Yes. I'll do it. Bitte, mein Holz. What is your command? Right. Haben wir noch Münzquellen schon, gell? Gibt noch einige. Da drunten kann auch noch was sein. What you need? Jetzt ist grad die Frage. Soll ich draufgehen? Wenn ich mit alle drauf marschiere, dann greift er mich an, oder? Kommando? Eine Bombarde, Respekt. Lo farò. Bleib in Position. Das hab ich gesagt, aus mit Nahrung. I'm ready. Schlecht, oder? Yes. Der macht mir jetzt, was tun die? I'm ready. Seh da nix mehr. Haben wir noch Baum? Da ist was. I'm going now. Vorbei. What is your command? Wir brauchen dringend ein Dorfzentrum. Right. What is your command? Bedeuten, Münzquelle ist gleich fort. Und weiter geht's. I'm ready. Yeah? Die Frage. I'm ready. Sie gehen da mit? Yes. I'll do it. Schick mich los. Der schafft das bis auf. Ohne dass in der Schlung. I'm ready. Yes. Weil der Dorfzentrum steht. Ganz gut. I'm ready. Yes. I'll do it. I'm ready. Ja, wart amal. Right. What is your command? What can I do? I'm going now. I'm ready. What is your command? Is dort schlachten. Right. What is your command? Zelten, wie schaut's denn aus? Right. Wir müssen do uffie. Irgendwelche Sioux? I'm going now. Schaut mir ja nix aus. Wo spricht er? Pass auf, wird higenagelt. Wo spricht er denn? Mehr Ziele hammer net aktuell. Aber Mützen hab ich genug, schön. I'm ready. What is your command? I'll do it. Der schlagt die Kuh k.o., oder wie? Yes, right. Mit blanker Faust. What is your command? I'll do it. I'm ready. Drei Handelsposten. Was sagt er? Yes. Net der erste. Der zweite. Und der da? Das hätt ich net. What is your command? Also, weiterentwickeln. Das is auch noch. Das kostet mer 300 Holz. Wobei, Münzen hab ich genug. I'm ready. Mit der Black. Zurück ins Glied. Right. Machen wir das da. Damit es schneller geht mit dem Holz. Festhalten, da kommt die Eisenbahn. What is your command? Wir haben es geschafft. Die Eisenbahnlinie ist fertig.